Usulan ambo ada acara silaturahmi akbar sasumbar itu 10.000 kan ini mama, tetapi dia lebih kurang lah 10.000 tetapi data di Elkam waktu tahun 2008 balik itu 2.800 sekian. Jadi kalau masalah penghulu datu ada data di Elkam tu kini kok dek lah dualisme lah nyobuek nyolo istilah pati ambalau de mama Suyuti nyo taruih nyolo de mama Dr. Andos Haji Fauzi Bahar pati ambalau lo keceknyo kan. Nah jadi lah dualisme kala alah dualisme jabatan mungkin jumlahnya tuh kalau dicampur sadonya mungkin kira-kira cuma 3.500 dengan kanagarian ayo dengan kanagarian jumlah kanagarian awak gua ada kira-kira 507 atau 520 paling yang banyak kedapatan adat nagari. Jadi nan kamu usulkan sebelum awak bicara artikel, sebelum awak bicara kalimat, sebelum awak bicara kosakata, nan awak dititakan kan sabari jangan lupa satiti aja nilang nang kini awak balik ke titik awak kubuang 3 baleh balik. Iya. Karena kalau posisinya kubuang 3 baleh sebagai pelopor silaturahmi akbar namanya tuh batu mama wakil ketua kan. Kau usulan ambo mama. Ma wajah beliau mak. Mana wajah beliau mak. Jadi agak digeser mama begitu tanamnya di keliling-kelilingan kamera gua itu. Jadi usulan ambo rancak titik awak di kubuang 3 baleh je saja dulu awak duduk tagak tertumpuik tertelantang nan awak apa sih ya. Nah, karena kalau awak agian juga kamanakan kau tuh perlu ditunjuk ajai. Dan nan tua-tua kini kau berhak lo menerima sejarah. Bahas sejarah nampak tuanya kau kubuang 3 baleh. Dan insya Allah ambo bisa menjelaskan sesuai versi ambo berlembaran. Kalau nama bantah silakan bantah. Ko versi ambo jaleh banai ko sejarah awak ko nan awak gua. Ya terus. Jadi nan jaleh jo kalau sebutan Minangkabau ambo kau bilo adonyo sebutannya berarti ambo tentukan tahunnya. Sesudah beko dijabarkan waktu ada sebut